Хаҥалас улуугар эдэр фермер республикатааҕы дьылыбай оонньуу түмүктэннэ. Хамаандалар быйыл даҕаны бэрт сэргэх бырайыактаахтар. Бастакы күн эдэр дьон Нөмүгү агрофирма үлэтин кытта билистилэр, ол кэннэ бырайыактарын дьүүл, тобулан дьүүллүүр сүбэҕэ сиһилии билиһиннэрдилэр. Сиһилии Екатерина Аммосова. Хайдах өлгөм үүтү дэлэтиэххэ, сылгы иилиитин кэҥэтиэххэ уонна сүөһү эбии аһылыгын бэлэмниэххэ. Маннык тутаах хайысхаларынан эдэр фермердэр бэйэлэрин көрүүлэрин үллэстэллэр. Үһүс төгүлүн ыытыллар Эдэр фермер республикатааҕы дьыалабыай оонньууга аҕыстыы киһилээх сэттэ хамаанда күөн көрсөр. Үс салааны хабар бизнес-планнары хамаандалар бары өттүнэн ааҕан-суоттаан оҥорбуттар. Саһархайдар хамаандалара көөнньөр кымыстан оҕолорго бороһуок үүт оҥорор сыаҕар иэххэ диэн этиилээхтэр. 10 литрэ биэ үүтүттэн 1 киилэ сухой үүт таххар. Онтон буоллаҕына ол 1 киилэбитин биһи 200 граммнаах упаковка тарҕатабыт. Онтон буоллаҕына 5 упаковка буолар 1 килобит. Кыһыллар хамаандаларын сүрүннүүр Петр Жуков хортуопуй үүннэрэр хаһаайыстыбалаах. Ааспыт сылга биир гектартан 134 центнери ылбыта. Хара буорга үүнээйи өлгөмнүк тахсарын тус бэйэтинэн билэр буолан, сүөһү ноһуомун түргэнник хара буорга кубулутан, эбиитин онтон барыс киллэринэр суолу ырыппыт. Эффективные микробы диэн препараты туһанан тураммыт, биһиги, например, 309 тонна хаах тахсар буоллаҕына, биһи расчеппутунан где-то кыһыны быһа мунньулуу саахтарын миллионты таххаҕа атыылыыр возможность баар диэн. Бэрт интэриэһинэй сонун бырайыагы үрүннэр хамаандалара тобулбут. Эй, пока да үүппүт бүтэ албыппат да вообще. Оттон миэхэ бу саҥа продукция бар үүт. Эй, хата. Milky Tabs диэн молоко в таблетках диэн. А, Д, Е битэмииннээх Milk Tabs таблетка бороһуок үүттэн оҥоһуллар. Таблетка 60 миллилитрдээх, онтон биир хааҕа 25 устууга киирэр. Ону сылаас ууга суурайан бэйэтинэн иһиэххэ эбэтэр чэйи үүтүөххэ сөп. Дьэ, Milk Tabs таблетканы оҥорон таһаарарга хаһаайыстыба төһө кыахтаах буолуохтааҕый? Биэһин төбөлөөх буолуохха наада. Минимум онно сүрбэ биэс ынах оборудованиета санататтан сухой үүт оҥорор туга алтан өлөн 200 онно ати таблеткалыыра буллаана 200 тыһыынча курдук 191 тыһыынча. Эдэр дьон ити курдук тыа хаһаайыстыбатыгар саҥа сүүрээни киллэриигэ сонун көрүүлээхтэр. Чуолаан оҥорон таһаарыы араас көрүҥүн сайыннарыыга былааннара олоххо быһаччы киирэр кыахтаахтарын дьүүллүүр сүбэ бэлиэтиир. Хамаандалар бизнес-план оҥороллору технологическай картаны таҥар буолбуттар уонна ону таба туһанар буолбуттар. Онон ити кинилэр күннээҕи расходтарын, дохуоттарын ааҕыналлара эрэ эмиэ биир улахан көдьүүстээх буолар. Онон үс күннээх үлэ түмүгэ тахсар долгутуулаах чааһа үүнэр. Дьүүллүүр сүбэ быһаарыытынан үһүс миэстэни кыһыллар хамаандалара ылар. Онтон иккис бириистээх миэстэҕэ оранжевайдар тахсаллар. Итиэннэ кыайыылааҕынан үрүҥнэр хамаандалара аатынан сыаналаах бириис тутта. Ону тэҥэ талыллыбыттар министр оонньууга кыттар, тыа хаһаайыстыбатын академиятыгар курс ааһар сертификат ыллылар. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Хаҥалас, Дьокуускай.